วันนี้จะพูดถึงความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอานาปานสติ Today I'm going to talk about the basic foundation of knowledge for the practice of Anapanasati. ถ้ามีความรู้พื้นฐานหรือภูมิหลังเหล่านี้อย่างถูกต้องแล้วมันจะง่ายในการทำอานาปานสติด้วยจะได้สำเร็จประโยชน์ยิ่งขึ้นไปโดยเร็วด้วย If your basic knowledge, if your fundamental knowledge of the practice of Anapanasati is correct, then it will be very easy for you to practice Anapanasati successfully, and you will achieve the proper benefits from this practice. เราจะไม่ต้องพูดถึงในตัวหลักอานาปานสติ16ขั้นแต่เราจะพูดถึงความรู้พื้นฐานหรือภูมิหลังของสิ่งนี้ต้องแยกกันฟังให้ดีๆ It won't be necessary for us to talk about all the details of the various steps and stages of the practice of Anapanasati. Rather, we'll talk about some of the background issues and things that you need to know about. ข้อแรกที่สุด เราอยากใช้คำพูดว่าเอาชีวิตเป็นบทเรียน The first point we like to say is take life as the lesson. Take life as the lesson. ธรรมะหรือความดับทุกข์เป็นสิ่งที่จะต้องเรียนในตัวเองโดยตัวเองจากตัวเองเพื่อตัวเองดังนั้นจึงต้องเอาชีวิตเป็นบทเรียน Dukkha and the extinction of dukkha is something that you must learn and study within yourself, by yourself, for yourself, and for the benefit of yourself. For this reason, it is necessary to take life as the lesson with which we study. We must learn from life. ถ้าเราศึกษาอานาปานสติครบถ้วนแล้วเราจะรู้ครบเลยว่า ชีวิตคืออะไรชีวิตมาจากอะไรชีวิตเพื่อประโยชน์อะไรชีวิตนี้จะสำเร็จได้โดยวิธีใด If we have successfully completed the entire practice of Anapanasati, then we will know what life is, we will know what life is about, where life comes from, what the purpose of life is, and what it takes to fulfill the purpose of life. We can know all this through the successful and complete practice of mindfulness of breathing. เรียกสั้นๆว่าเรามีความรู้เมื่อกล่าวโดยหลักลอจิกก็จะกล่าวได้ว่าเรารู้เรื่องว่าอะไรคือชีวิตชีวิตมาจากอะไรชีวิตเพื่อประโยชน์อะไรชีวิตจะสำเร็จได้โดยวิธีใดสั้นๆว่าอะไรว่าคืออะไรว่าจากอะไรว่าเพื่ออะไรว่าโดยวิธีใด So if we take a logical presentation of this, we can say that through Anapanasati we will develop the following types of knowledge. Knowledge about what is life. Knowledge about where life comes from. Knowledge about why
there is life, or what life is for, and fourth, how to fulfill the purpose of life, how to fulfill the benefits of life. So what, where, why, how. ดังนั้นขอให้พยายามปฏิบัติอานาปานสติด้วยความมุ่งหมายให้รู้จักชีวิตของตนเองแล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างทุกประการของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั้นได้รวมเรียกว่าศึกษาชีวิตจากชีวิต Therefore, practice Anapanasati in order to come to understand your own life. This is the proper way to practice Anapanasati in order to understand life and to understand all the problems that are related to this thing we call life. So these two aspects, life itself and the problems of life, are why we practice Anapanasati. In short, we study life in life. We learn about life from life. การฝึกอานาปานสติเราใช้ลมหายใจเป็นบทเรียนเพราะในความหมายหนึ่งลมหายใจนั่นแหละคือชีวิตในภาษาไทยก็ตามภาษาต่างประเทศของท่านก็ตามคำพูดธรรมดาโดยทั่วไปจะหมายถึงลมหายใจว่าเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตหรือถือลมหายใจเป็นตัวชีวิตหมดลมหายใจคือหมดชีวิตยังไงทั้งการที่เอาลมหายใจมาใช้เป็นบทเรียนนั่นมันก็เท่ากับเอาชีวิตนั้นเป็นบทเรียน With Anapanasati, we study the breath. We use the breath as the object of our learning. Whether in Thai or in English, we generally associate the breath with life. When one stops breathing, one is dead. Life ends. When the breath ends, life ends. All over the world we equate the two. And so when we study the breath, we are also studying life. So in Anapanasati, we study life by studying the breath. ดังนั้นเราจึงมีเจตนาที่จะศึกษาให้รู้เรื่องลมหายใจอย่างครบถ้วนอย่างลึกซึ้งอย่างเพียงพอที่จะจัดการกับสิ่งนี้ให้ได้รับประโยชน์สูงสุดนั่นก็คือการใช้ชีวิตให้มีประโยชน์สูงสุดนั่นเอง So therefore we study the breath completely, deeply and profoundly, and sufficiently to deal with all the matters that we have been talking about. That is, about life and the problems of life. We study the breath in this way in order to have a full understanding of life and develop the wisdom that is needed to solve the problems of life. This is what Anapanasati is about. ทีนี้ที่จะสังเกตดูต่อไปก็คือว่าอาการใช้ลมหายใจเป็นบทเรียนมันสะดวกที่สุดกว่าวิธีอื่นใดทั้ง
If you observe carefully, you will see that using the breath is the easiest and most convenient way to study life. It is far more convenient than all the other different meditation objects. ถ้าเราจะใช้ซากศพเป็นบทเรียน เราต้องไปที่ป่าช้าหรือต้องมีซากศพมาตั้งอยู่หรือแม้ที่สุดแต่ถ้าเราจะทำกฐินวงสีต่างๆสีดวงต่างๆเราก็ต้องมีดวงกฐินเกะกะรุงรังไปหมดเราลุกไปที่ไหนก็ต้องขนเอาไปหามเอาไปถ้าเราใช้ลมหายใจเนี่ยเป็นบทเรียนนี่มันสะดวกที่สุดมันมีอยู่ตลอดเวลามันอยู่กับเราตลอดเวลาเราไปนั่งที่ตรงไหนมันก็มีให้ตลอดเวลาแล้วก็ใช้เป็นบทเรียนได้ตลอดเวลานี่คือความสะดวกที่สุดของการที่มีลมหายใจเป็นบทเรียน If we take some of the other traditional meditation objects, we'll see how convenient the breath is. For example, corpses. If we decide to meditate on corpses, then we have to go to the cemetery or a battlefield or a morgue or someplace where they happen to have corpses laying around. This isn't quite as convenient as the breath. Or if we decide to meditate on the gasinas, which are different colored round discs, well then we have to go and buy one of these discs or make one or find one, and every time we want to meditate we have to set it up, we have to put it away and carry it around. This can lead to a lot of unnecessary trouble. But with the breath, we don't have to put it away, we don't have to take it out, we don't have to go anywhere to find it. Wherever we are, the breath is with us. Wherever we go, the breath goes with us. As long as we're alive, the breath is always a handy, convenient meditation object. ที่นี่ความหมายของคำพูดที่ว่าอานาปานสติแปลว่าสติกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีประโยชน์โดยเฉพาะอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้าสติกำหนดอยู่ที่สิ่งที่ควรกำหนดอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้าเพราะกำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้าจึงได้เรียกว่าอานาปานะแปลว่าหายใจออกเข้าถ้ามีการกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้าก็เรียกว่าอานาปานสติได้ทั้งนั้นแต่มันมีหลายแบบเราจะเอาเฉพาะแบบที่ใช้เป็นประโยชน์ได้ตามหลักของพุทธศาสนาThe meaning of the word Anapanasati is the following. It is to note or contemplate or focus on some useful meditation object, some object that we ought to focus on or contemplate, while and every time to focus on a useful meditation object while breathing in, while breathing out. Anapana means breathing in and out. Sati is to be mindful. So while focusing the attention or contemplating a meditation object, there is mindfulness of breathing in and out all the time. For us to be practicing Anapanasati, it must be like this. Now, there are many, many different ways of practicing Anapanasati. We are going to talk about the way of practicing Anapanasati that is both beneficial
and is in line with Buddhist principles. The other kinds of Anapanasati we will not be talking about. There are many ways of doing mindfulness of breathing. Not all of them are useful, and not all of them are in line with what is taught in Buddhism. สมมุติว่าท่านระลึกถึงภรรยาหรือสามีหรือบุตรอะไรที่บ้านของท่านที่อังกฤษที่อเมริกาสมมุติว่าอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกแม่นี้ก็เป็นอานาปานสติด้วยเหมือนกันแต่ไม่ใช่แบบที่เรากำลังจะทำแต่บอกให้รู้ว่าเป็นอานาปานสติด้วยเหมือนกัน Imagine, for example, if you were to think of your wife or husband or child or someone back home in America, England, Germany, Canada, or wherever, and to think of this person every time you breathe in and every time you breathe out. This is Anapanasati also, but this is not the kind of Anapanasati we are going to talk about, but it is a kind of mindfulness of breathing. เดี๋ยวนี้เราต้องการสิ่งที่จะใช้เป็นประโยชน์ในการดับทุกข์ได้เอามากำหนดจะต้องใช้คำว่าสิ่งเฉพาะเป็น proper thing proper object ที่จะมาใช้กำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้าถูกต้องตามวิธีนั่นแล้วมันจะมีผลเป็นการรู้จักความทุกข์และรู้จักดับความทุกข์นี่เป็นอานาปานสติที่เราต้องการ Here we are going to talk about the Anapanasati that takes as its object of contemplation things which are useful for the extinguishing, the stopping of dukkha. And so we will contemplate in Anapanasati, we contemplate these useful things that help, that contribute to the extinction of dukkha with every out-breath and every in-breath. This is the kind of Anapanasati that we need. The other kinds are unnecessary. We need this kind of Anapanasati that helps us to study things which will provide knowledge and wisdom that will help us extinguish dukkha. ในตอนแรกที่สุดเรามีลมหายใจเป็น object เป็นอารมณ์เป็น object ของการเจริญภาวนาในครั้งแรกเอาตัวลมหายใจเป็น object ของการเจริญภาวนาที่ในขั้นต่อไปเราเอาสิ่งอื่นเป็น object แต่เราก็ยังคงเอาลมหายใจเป็นเครื่องกำหนดสติเพราะว่าลมหายใจมีจังหวะมีลักษณะเหมือนกับ rhythmic instrument อันนี้ต้องมีตลอดเวลาทั้ง16ขั้นต้องมีตลอดเวลาทั้ง16ขั้นเดี๋ยวนี้เราได้เอาลมหายใจมาเป็นเครื่องกำหนดระยะของสติเพื่อให้สติติดต่อไม่ขาดตอนทีนี้ถ้าสูงขึ้นไปอีกขั้นที่3เราสัจจะธรรมะความจริงของสิ่งที่เราต้องการจะรู้มาเป็นอารมณ์ของภาวนาก็กำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกทุกครั้งที่หายใจเข้าออกนี่ขาดไม่ได้ทุกตอนทุกเวลาแต่ต้นจนปลายสรุปว่าในขั้นแรกเอาลมหายใจเป็น object ของภาวนาโดยตรงขั้นที่2เอาลมหายใจเป็น rhythmic instrument ของการเจริญภาวนาให้สติติดต่อแล้วขั้นที่3เราธรรมะสูงสุดมาเป็นอารมณ์ของภาวนา
แต่ยังคงมีลมหายใจเป็นริทึมิกอินสตรูเมนต์อยู่ตลอดเวลาเป็น3ระยะที่จะใช้ลมหายใจเป็นบทเรียน In the beginning of the practice of mindfulness of breathing, we take the breath itself as the meditation object. We focus on and study the breath, each in-breath and each out-breath. Then after that, we take up other useful things as the meditation object. But this is very, very important. We maintain the mindfulness of the breathing. And so after the initial beginning stages of focusing directly on the breath, then other objects are noted, are contemplated, are studied, experienced. But there is always the breath in the background. There is always awareness of the breath as a rhythmic instrument, like a metronome. Breathing in, out, in, out, in, out. This is always there to make sure that mindfulness never eases, that is never lost, that it doesn't slip. It helps to maintain mindfulness constantly and consistently while the different objects are contemplated and studied through the practice. So in the first stage, the breath is used directly. Then we move on and use different objects while maintaining this background awareness of breathing in and out as sort of a rhythm, as a governor. And then the third aspect, final aspect of the practice of Anapanasati is to contemplate the highest truths, the highest dhammas. But still, there is the mindfulness of breathing in and breathing out all the time, even while one is contemplating these highest dhammas or the highest truths of reality. This is an overall view of Anapanasati. And for it to be Anapanasati, there must always be the mindfulness of breathing in and breathing out, in, out, consistently and constantly. This is what it means to practice Anapanasati. ขอให้สังเกตให้ละเอียดจะเห็นได้เองขั้นที่หนึ่งของหมวดที่หนึ่งเรากำหนดลมหายใจอยู่ทุกครั้งที่หายใจลมหายใจเลยเป็นอารมณ์การกำหนดแล้วการหายใจเข้าออกก็เป็นเครื่องกำหนด rhythmic instrument ของการหายใจนี่ลมหายใจก็เป็นทั้งสองอย่างเป็นวัตถุของการกำหนดด้วยเป็นเครื่องกำหนดสติว่ายังติดต่อกันด้วยนี่คอยสังเกตนี่เป็นข้อแรก In the first part of the practice, one way of looking at it, there are 4 parts, 4 major stages. In the first part, the breath serves a dual function. First, it is the object of meditation. We contemplate the breath, we experience and study the breath itself. But also, the breath serves as that background governor or regulator of mindfulness. So with every in-breath and every out-breath, we study the breath. So the breath is one, both it is studied, that's the first use, and the second use, it regulates mindfulness. It is like a metronome, setting a rhythm of in, out, in, out. And so in the first part of the practice, the breath is used in these 2 ways.
ที่ต่อมาเราก็กำหนดความยาวหรือความสั้นของลมหายใจเราไม่กำหนดลมหายใจแล้วเราเปลี่ยนมากำหนดที่ความยาวหรือความสั้นของลมหายใจเป็น object แต่ก็กำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกและหายใจเข้าในลักษณะเป็นรินทมิกอยู่เรื่อยไปนี่ก็เราเปลี่ยนลมหายใจมากำหนดที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งแทนนี่เป็นขั้นที่เปลี่ยน Okay. So after the beginning step of focusing directly on the breath and using the breath as the rhythmic background, then we change the object to the longness and the shortness of the breath. No longer the breath itself, but the longness and shortness of the breath is the object. But still, the in-breath and the out-breath maintains itself as that rhythmic instrument in the background. So, with every in-breath and every out-breath, we focus on the longness of the breath or the shortness of the breath with every in-breath and with every out-breath. ต่อมาเราก็กำหนดเห็นว่าความยาวลมหายใจยาวนะมีอินฟลูเอนซ์ต่อร่างกายนี้อย่างไรลมหายใจสั้นมีอินฟลูเอนซ์ต่อร่างกายนี้อย่างไรจนกระทั่งเห็นว่ามันดิเพนด์อิตาเตอร์ถ้าลมหายใจยาวร่างกายระงับถ้าลมหายใจสั้นร่างกายดิสเตอร์บจึงเห็นว่าลมหายใจเกี่ยวเนื่องกันอยู่กับร่างกายความจริงข้อนี้ถูกกำหนดขึ้นมาแทนมากำหนดความจริงข้อนี้แทนความยาวความสั้นเฉยๆกำหนดความจริงข้อนี้ทุกครั้งที่หายใจออกเข้า Next, we examine, we note, we contemplate, we study how the long breath influences the body, how the short breath influences the body. No longer are we focusing on the longness and shortness of the breath, nor are we focusing on the breath itself. Now we focus on how the long breath or the short breath influence the body every time we breathe in, every time we breathe out. We see how the body or how the breath and the body are interrelated and how they influence each other. When the breath is long, we learn that the body relaxes. And when the breath is short, we learn that the body becomes disturbed or agitated. The truth, the fact of this interrelationship, of this influence which the breath, the long breath and the short breath have on the body, this truth, this fact is what we contemplate now at this point with every in-breath and with every out-breath. So it's a third object of study, still with mindfulness of breathing in and breathing out in the background. ทีนี้เราก็เลื่อนมากำหนดที่ความจริงหรือข้อเท็จจริง truth of fact นะว่าเราสามารถบังคับบอดี้ร่างกายนี้ได้โดยทางบังคับลมหายใจเราไม่อาจจะบังคับกายโดยตรงลงไปแต่เราบังคับกายโดยอ้อมโดยบังคับทางลมหายใจบังคับลมหายใจให้คามให้ระงับ
ร่างกายนี้ก็ระงับดังนั้นเราจึงสามารถบังคับร่างกายนี้ซึ่งเราบังคับตรงๆไม่ได้แต่เราบังคับโดยอ้อมได้โดยบังคับทางลมหายใจแล้วก็มากำหนดเพ่งสัจจะแทรกอันนี้อยู่เป็นอารมณ์ของการเจริญภาวนา Now next we move on to contemplating, noting, studying the fact or truth that we can control the body by controlling the breath. This fact is the next object of the practice of mindfulness of breathing. We probably can't control the body directly. However, we can control the body indirectly through the breathing. So this control, or we force the body to calm down by using the breath. This fact is the truth that is the object of meditation at this stage of the practice. This fact is contemplated every time we breathe in and every time we breathe out. A new object, but still that rhythm of breathing in and breathing out is in awareness, is that basic mindfulness is in the background the whole time. ทีนี้เราก็มาถึงข้อที่ 4แห่งหมวดที่ 1เราจะทำลมหายใจซึ่งในที่นั้นเรียกว่ากายสังขาร body conditioner จะทำกายสังขารนี่ให้ระงับลงตามวิธีที่มีอยู่คือ watching คือ hunting ตามวิธีที่เรามีอยู่เราจะบังคับลมหายใจให้ระงับลงไปและร่างกายก็ระงับลงด้วยพร้อมกันไปทุกกำหนดสัจจะความจริงข้อนี้อยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้าอย่าลืมว่าคำว่าทุกครั้งที่หายใจออกเข้านี่ขาดไม่ได้ต้องมีทุกขั้นตอน So now at this point we are doing the fourth step of the first group or first part of mindfulness of breathing. And what we're doing now is relaxing the body by relaxing the breath. We are calming what is called in Pali Gaya Sankhara, or the body conditioner, the thing that conditions the body. This thing that conditions the body is the breath. So at this point, the breath is being calmed in order to calm the body. This fact is what we are studying. This is the object of contemplation at this point. But don't forget, always, for this to be Anapanasati, there is mindfulness. This fact is contemplated while breathing in. It is contemplated while breathing out. Every in-breath and every out-breath, this fact is contemplated. This is what Anapanasati is. There is always this background awareness or mindfulness of the in-breath and the out-breath, constantly, without missing a one. And while this background mindfulness is maintained, we study these different objects. And the fourth object is the fact of calming the breath and of calming the body by calming the breath, with every in-breath and with every out-breath. นี่ขอให้ทราบว่าคำว่ากายะหรือ body ที่ถอดมาจากบาลีว่ากายะคำนี้
ลมหายใจก็เรียกว่ากายก็เรียกว่ากายะลมหายใจก็เรียกกายะร่างกายบอดี้นี่ก็เรียกว่ากายะก็คำว่ากายะนี่แปลว่ากรุ๊ปลมหายใจก็เป็นกรุ๊ปบอดี้นี่ก็เป็นกรุ๊ปเราจึงมี breath body และ flesh body ทั้งสองอย่างเรียกว่ากายะถ้าเราไปกระทำแก่ไอ้สองอย่างนี้เราก็เรียกว่าทำอานาปานสติเกี่ยวกับกายรู้จักว่ากายมีสองกายเนื่องกันอยู่อย่างนี้ทุกครั้งที่หายใจออกเข้า There is a Pali word kaya or in Thai gai. This word is usually translated as body, the physical body. The body is a gaya, this flesh body, but the breath is also a gaya, the breath body. This is because the word gaya literally means group, which also the English word body has this same meaning sometimes also. We can talk of a body of people. So gaya means group. And so we talk about the breath group or the flesh group and see how these two gaya, these two bodies, the breath body and the flesh body, how they are interrelated. And by calming the breath body, the flesh body, the flesh gaya is also calm and relaxed. With every in-breath and with every out-breath, this is studied. And so these steps up to this point are the contemplation of the body in the body. The contemplation of Gayanupassana is the full Pali word. So this is what has been happening so far with every in-breath, with every out-breath. ความหมายของคำว่ากายะนี่ไกลต่อไปอีกหลายอย่างถ้าอะไรเป็นกรุ๊ปเราก็เรียกว่ากายะอย่างนั้นเช่นกองทัพภาษาบาลีเรียกว่าพละกายะ Group of power กองทัพเป็นกายะเหมือนกันจะเป็นฝูงช้างฝูงม้าฝูงควายฝูงสัตว์ก็เรียกกายะได้ทั้งนั้นถ้ามันเป็นกรุ๊ปเราก็ไม่ต้องไปนึกถึงเราจะกรุ๊ปแต่สองกรุ๊ปเนี่ยคือกรุ๊ปลมหายใจกับกรุ๊ปเนื้อหนังร่างกายที่มันสัมพันธ์กันอยู่อย่างใกล้ชิดแล้วเราจะมีวิธีทำให้มันระงับลงมีผลสุดท้ายก็คือกายเฟชบอดี้นี่ระงับทุกครั้งที่หายใจเข้าออก The word Gaya can be applied in many different ways. It has many different meanings, this Pali word Gaya, which translates group. For example, the infantry of the army, which in Thai is Gong Thap. The infantry in the Pali language is called Pala Gaya. Pala means power, and Gaya is group, so it's the power group. Is the army the part of the army which attacks. So the Gaya can be applied to all sorts of animals, people, and things. But we don't have to bother ourselves with all these different meanings of the word Gaya. At this point we are only concerned with two meanings, two kinds of Gaya. The group of breath and the group of flesh, skin, bones, blood, and all these physical things which make up the physical flesh body. These two kinds of Gaya are very closely interrelated and interconnected. And so we study, we contemplate, we experience the calming and relaxing of these Gaya
the breath Kaya and the physical body Kaya. This is what this stage of the practice is about. There are different methods for calming and relaxing the Kaya, and we use these with every in-breath and out-breath, and focus on this fact with every in-breath and out-breath as the body, as the Kaya calms and relaxes. นี่คือความรู้ เรียกว่าความรู้พื้นฐานหรือภูมิหลัง ของอานาปานสติหมวดที่หนึ่งเรื่องเกี่ยวกับกายมีเรื่องที่ต้องรู้เป็นพื้นฐานหรือเป็นภูมิหลังอย่างนี้ทีนี้เรื่องหมวดเวทนาที่สองหมวดที่สองเวทนาหมวดที่สามจิตหมวดที่สี่ธรรมะก็เหมือนกันก็เรามีสิ่งอื่นมีแฟกต์มีชุดอย่างอื่นก็มาแทนลมหายใจแต่ต้องกำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจ แม้ว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว เป็นขั้นที่16นู่นเราก็เอาความสำเร็จแล้วมากำหนดเป็น object ของการกำหนดอยู่ทุกครั้งที่ลมที่หายใจออกเข้าดังนั้นทั้ง16ขั้นในทั้ง16ขั้นจึงเรียกว่าอานาปานสติด้วยกันทั้งหมด So these first 4 steps make up the first group of steps, or the first tetrad of the practice of Anapanasati, and it's directly interested in the breath and the body. So it's called the Kaya tetrad. Then we go on to study the Vedana, or feelings. Then after that, Citta, or mind state, or states of consciousness. And then to the fourth, Dhammas, or mind objects, or eternal truth. So there are these 4 different groups of objects which are contemplated throughout the practice of Anapanasati. Different objects are taken at the different stages. And altogether there are 16 steps, or 16 different objects which are used. However, there is always the background awareness, the background mindfulness and knowing of the breathing in and breathing out. Whether the object is the breath or something related to the breath, whether the object are the feelings, the Vedana, and things related to the Vedana, or whether it is the mind state or the Dhammas, the mind object. Whatever is being taken as the meditation object directly, there is always the background rhythm of the mindfulness of breathing in and breathing out, from the very beginning of the practice all the way to the end, even to the very last step of the practice, which is the contemplation of successfully completing the practice. When you get to the end, you have to realize it. So at this last stage, one realizes that one is finished while breathing in and breathing out. This basic awareness of breathing in and out is used all the way through the practice. This is what it means to practice Anapanasati, to always have this background awareness. Mindfulness of the breath must always be there, otherwise it is not mindfulness of breathing. And with this basic mindfulness of breathing, a variety of objects are studied in order to develop wisdom and understanding. There are these 16 objects, or 16 facts, or truths, are what is studied in order to develop the necessary wisdom to deal with life's problems. ที่นี่ต่อไปก็อยากจะให้สังเกตว่าทำอานาปานสตินี้
โดยตรงมุ่งหมายดับความทุกข์ทางจิตใจนี้โดยตรง แต่แล้วมันก็ยังมีผลโดยอ้อมลงมาสำหรับผู้ที่ไม่ประสบความสำเร็จในชั้นโดยตรงเป็นเลยอ้อมก็ได้ชื่อว่ามีอนามัยดีผู้มีอานาปานสติเป็นประจำจะมีอนามัยดีทั้งทางจิตทั้งทางกายทางจิตจะเป็นจิตที่มีอนามัยดีทางกายก็จะมีกายที่มีอนามัยดีเพียงแต่ท่านลองหายใจยาวๆเข้าออกเฉยๆยาวๆนั่นก็ทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าสบายลืมอารมณ์ร้ายอะไรได้เป็นอนามัยทางกายอย่างยิ่งอยู่แล้วมันจะนั่งหายใจเพื่อเอาประโยชน์อนามัยทางกายมันก็คุ้มค่าแล้ว The direct objective of the practice of Anapanasati is to extinguish suffering. This is the only valid reason for practicing Anapanasati, to extinguish suffering. However, there will be various side effects, side benefits, various extras. For example, good health, good physical and mental health will be developed through this practice. The calming and relaxing of the breath, of this consistently long breathing, has beneficial effects for the health. And the calming and relaxing that happens during the process is very good for both the body and the mind. So the specific objective or goal of this practice is to extinguish dukkha. However, good physical and mental health and other benefits will also be developed through this practice. And so in this way, we profit from Anapanasati much more than the cost we have to invest. เพียงแต่มองให้เห็นว่ามีประโยชน์ทางอนามัยแล้วก็ทำเพื่อได้รับประโยชน์ทางอนามัยมันก็คุ้มค่าแล้วเหมือนกับจัดระบบใหม่ของชีวิตในด้านร่างกายขึ้นไปจัดระบบใหม่ให้มันถูกต้องตามกฎของธรรมชาติที่มันจะเป็นไปเพื่อความสงบเย็นนี่แม้เพียงเท่านี้มันก็ได้ผลเกินค่าอยู่แล้ว As far as the good health of the body goes, just in this way our efforts are repaid. The cost of the practice are returned. Our investment pays off. Just by the fact that by the developing of peaceful, calm, relaxed breathing, peaceful, calm, and relaxed body, that this return of the body to a natural state of calmness and coolness, this in itself is worth, this in itself justifies the practice of Anapanasati. This is one benefit of the practice. ทีนี้ก็อยากจะให้มองดูไปในแง่ที่ว่าอานาปานสติเนี่ยสามารถกำจัดอารมณ์ร้ายผมก็ไม่รู้จะว่า bad temper bad emotion อารมณ์ร้ายก็ได้ทุกชนิดแม้จะว่าชั่วขณะไม่ตลอดไปเพราะเรายังเริ่มทำอย่างน้อยก็ชั่วขณะเมื่อโกรธใครมาธรรมนาปานสติก็จะหายโกรธเมื่อเกลียดกลัวอะไรมาเกลียดกลัวอะไรมาธรรมนาปานสติจะหายไปชั่วขณะเป็นอย่างน้อยนะมันมีไว้สำหรับขจัดอารมณ์ร้ายออกไปเสียจากจิตใจได้ทุกชนิดแม้ชั่วขณะก็คุ้มค่าแล้วก็มีทางที่จะทำให้ได้ตลอดไปจนหมดสิ้น Another benefit
of Anapanasati is Anapanasati can be used to limit and get rid of bad moods or dangerous emotions, bad mind states such as anger, fear, greed. So say fear arises in the mind. By practicing Anapanasati, the fear will be calmed and then gotten rid of. Or anger can be gotten rid of by practicing Anapanasati. All kinds of unhealthy, unskillful states of mind, bad emotions, bad moods, can be taken care of, can be gotten rid of, can be calmed by the practice of Anapanasati. Now, in this way, it only takes care of these things temporarily. And if we're not mindful and wise, these things will return. However, if Anapanasati is continually and fully developed, it is possible that a point will be reached where these bad moods, these dangerous emotions will never return again. They will never arise further. So this is another benefit of Anapanasati. ที่ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งต่อไปอีกว่าอานาปานสติทำให้รู้เวลาตายว่าเราจะตายลงในการหายใจครั้งไหนเพราะว่าผู้ที่ทำอานาปานสติเนี่ยเขากำหนดลมหายใจอยู่ทุกครั้งหายใจออกเข้าหายใจออกเข้าตลอดเวลาเขาก็รู้ความเปลี่ยนแปลงของลมหายใจว่ามีอิทธิพลอย่างไรกับร่างกายเปลี่ยนแปลงอย่างไรตามลมหายใจจนเขารู้ได้ว่าลมหายใจเป็นอย่างนี้ร่างกายจะเป็นอย่างนี้ร่างกายเป็นอย่างนี้เพราะลมหายใจเป็นอย่างนี้เรื่อยไปอายุมากเข้าเขาก็รู้ได้แม้กระทั่งว่าเขาจะตายลงไปในการหายใจครั้งที่เท่าไหร่เรื่องในพระคัมภีร์มีว่าอาจารย์คนหนึ่งเวลเวอร์สอย่างยิ่งในอานาปานสติอายุก็มากแล้ววันนั้นเขาจะตายแล้วเขาก็บอกให้ลูกศิษย์ทั้งหลายมาที่สนามหญ้าแกยืนอยู่ตรงนี้2 คนแล้วก็ฉันจะตายที่ตรงนี้อาจารย์เขาก็เดินไปสุดสนามหญ้าทางนี้แล้วก็เดินมาสุดสนามหญ้าทางนี้แล้วก็เดินมาตรงกลางนี่ 4-5 ครั้งเนี่ยพอครั้งนั้นเขาก็หยุดตรงที่ระหว่าง2 คนนั้นแล้วเขาก็ตายลูกศิษย์2 คนนั้นก็รับร่างกายของเขาไว้เขาจะรู้การหายใจครั้งที่เขาจะตาย ถ้าเขาเชี่ยวชาญคล่องแคล่วในเรื่องของอานาปานสตินี่หมด Another benefit of the practice of Anapanasati is that one will know the moment of death. One will know when one is going to die. By fully practicing this meditation practice, by fully developing it all the time, not just for 5 or 10 minutes a day, but constantly throughout the day for one's entire life, one gets to know the breath in such detail, one comes to know everything there is to know about the breath. Then one is an expert about the breath to such a degree that one will know which breath will be the last one. This is from fully understanding the breathing. There's a story in the scriptures about one teacher who was very old. He had been practicing Anapanasati for a long time and had become very skillful. He was an expert in it. And so as he was getting old, the time was coming, and he knew it was coming. And he called 2 of his students to a field of grass, and he had them stand in the field of grass, and then he walked to one end of the field, and then he walked to the other, and while the 2 students were in the middle. And then he walked back and forth about 4 or 5 times,
And then he came back, and when he was standing right between the students, he died, and they caught him, and then took the body away. And this, he knew the moment when he would die, because he was such an expert, because he was so skillful in regards to the breath. This was from having studied it so thoroughly, so constantly and consistently, that this knowledge was obtained. This is another benefit of the practice of Anapanasati. So if you wonder when you're going to die, here's one way to. เขาบังคับความตายไม่ได้และเขาก็ไม่ได้บังคับความตายแต่เขารู้ว่าจะตายก็จะดับสังขารปรุงแต่งการปรุงแต่งคือ conditioning ทั้งหมดลงเมื่อมีการหายใจครั้งไหนนี่คือประโยชน์อย่างลึกของอานาปานสติ This won't enable you to choose the moment of death. It doesn't work that way. It only enables one to know which breath will be the last. We'll know at what breath the conditioning that maintains the body, at what point that conditioning will stop. And at that point where the body breaks up, that point we call death, one can know at what breath that will happen through this practice. But this is not a way to choose the moment of death. It's knowledge, not magic. ทีนี้เราก็ดูต่อไปจะเห็นว่ายิ่งมีการทำอานาปานสติเท่าไรเราก็ยิ่งมีความรู้สัจธรรมะโดยเฉพาะเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามากยิ่งขึ้นทุกเวลาแล้วการเป็นอยู่อย่างนั้นในชีวิตนั้นจะเป็นการดำรงอยู่ใน Noble Eightfold Path ตลอดเวลาด้วยเหมือนกันสรุปว่าเจริญด้วยความรู้เรื่องไตรลักษณ์และเป็นอยู่อย่างเป็น Eightfold Noble Path. Another benefit, they're getting even better, is that through consistently and constantly practicing Anapanasati all the time, one more fully and completely develops knowledge of the higher truths of reality, meaning one fully develops the understanding and awareness of impermanence, of unsatisfactoriness, and non-self. So by the consistent practice of Anapanasati, these characteristics of reality are more completely understood. In addition, this practice of Anapanasati, the correct and proper practice of mindfulness of breathing, is identical with being on the Eightfold Noble Path. When one's practice of Anapanasati is correct, at that time one is on the path, on the Noble Path, which has 8 aspects. So this is a further benefit. The understanding of reality, of higher truth, of impermanence, unsatisfactoriness, and non-self, and one is, through this practice, one is on the Eightfold Noble Path. One is following it correctly. พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าถ้าภิกษุเหล่านี้เป็นอยู่โดยชอบซ้ายเป็นอยู่โดยชอบเป็นอยู่โดยชอบคำนี้ต้องเข้าใจดีๆถ้าเป็นอยู่โดยชอบ
โลกนี่จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ไอ้เป็นอยู่โดยชอบเนี่ยมันก็คือเป็นอยู่ชนิดที่เกิดกิเลสไม่ได้แต่โพธิเจริญกิเลสไม่เกิดโพธิเจริญนี่เป็นอยู่โดยชอบแล้วการอยู่ด้วยอานาปานสตินั่นแหละคือการเป็นอยู่โดยชอบกิเลสลดลงโพธิเจริญขึ้นกิเลสลดลงโพธิเจริญขึ้นฉะนั้นเราควรจะมองเห็นค่าของอานาปานสติในระดับที่จะทำให้โลกไม่ว่างจากพระอรหันต์ At one point in the scriptures, the Buddha said that if monks are living rightly, the world will not be free of arahants. Arahants are perfected beings or enlightened beings. These are beings in whom the kilesa, the defilements of mind, such as anger, greed, envy, fear, stupidity, and ignorance, do not arise. In these fully perfected beings, all the defiled mental states do not arise. The Buddha said that through living rightly, or existing correctly, or being properly, I guess living rightly is the best translation. Through living rightly, the world will not be empty of arahants, of perfected beings. Now this living rightly, existing rightly, what does it mean? It means practicing Anapanasati. If one is practicing Anapanasati correctly, then one is living rightly. And so if you would like to help the world to not be free of enlightened beings, you can do this by correctly practicing Anapanasati. If you want to keep the possibility alive that there will be enlightened beings in this world, the best way to do this is to live rightly, is by living rightly. And to do that means to practice, or a way to do that is to practice Anapanasati, mindfulness of breathing in and breathing out. อย่างที่เราได้พูดกันมาแล้วในวันก่อนนะว่าในการมีชีวิตประจำวันเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันนี่เราต้องมีธรรมะสี่เกลอ อย่าลืมเสียธรรมะสี่เกลอคือสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิธรรมะสี่เกลอเผชิญหน้ากับอารมณ์ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหกทางนี้เป็นประจำวันมันเป็นเสมือนฆ่าศึกถ้าเราไม่มีการต้อนรับที่ถูกต้องมันจะทำอันตรายเราถ้าเราเจริญอานาปานสติอยู่ธรรมะสี่เกลอนั้นจะเพียงพอที่จะต่อต้านอารมณ์ที่จะเข้ามาแต่ละวันทุกวันจึงมีประโยชน์อย่างยิ่งที่เราจะมีแต่ชัยชนะประสบชัยชนะตลอดทั้งวันต่ออารมณ์ที่เข้ามากระทบ Practice Anapanasati will bring the benefit of developing the 4 Dhamma comrades that we spoke about the first time. Don't forget these four comrades in Dhamma of Sati, Sampajanya, Samadhi, and Panya. Mindfulness, Sati, Sampajanya, wisdom in action, Samadhi, the one-pointed unified mind, and Panya, wisdom. The importance of these 4 comrades, these 4 Dhamma comrades,
is that, this is to summarize or to remind you, is that whenever a sense object of some sort comes to one, if these four comrades are able to go out and meet that sense object, whether it comes through the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind, then there will be no danger in that sense object. However, if any sense object strikes one and is not dealt with correctly by these four comrades in Dhamma, then that sense object will be dangerous. We can see these sense objects as our enemies. They are far more dangerous than any communists or thieves or who knows what. And the only way to deal with these enemies is with these four comrades in Dhamma. Mindfulness, wisdom in action, one-pointedness, and wisdom. And then, when these comrades meet and deal with all the different enemies of all the sense objects, then they are no longer dangerous. And there are no problems that arise because of them. This is another way or reason for practicing Anapanasati. ที่ควรสังเกตให้ละเอียดลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าอานาปานสติเนี่ยจะลดอนุสัยคือความเคยชินของกิเลสที่ได้เกิดขึ้นแก่เราตลอดเวลาเรื่อยๆมาเราเกิดกิเลสครั้งหนึ่งก็สร้างความเคยชินแห่งกิเลสเรียกว่าอนุสัย accumulate ทีหนึ่งจนมากอยู่ในสันดานส่วนลึกของจิตใจเมื่อเราทำอานาปานสติอยู่มันจะลดอนุสัยลดความเคยชินแห่งกิเลสนั้นอยู่เรื่อยไปถ้าอนุสัยหมดก็หมดปัญหาหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์สรุปความว่าถ้าทำอานาปานสติอยู่อนุสัยจะลดลงโพธิจะเพิ่มขึ้นนี่คือประโยชน์อย่างยิ่ง If we look even deeper, a more profound benefit of the practice of Anapanasati is that it lessens the anussaya. Anussaya we can translate as tendencies. What these are accumulations or deposits of little bits of defilement. Whenever a defilement such as greed, anger, or ignorance arises, through its arising and passing away, it leaves a little something behind. It drops a few things. And these build up. The build-up of these deposits, these accumulations are called the anussaya. And they are a real problem because once enough builds up, this is in itself a source of further defilement. So it becomes habitual. These are sort of tendencies which are developed. Now, Anapanasati can clean out these deposits, this filth which builds up in the mind through the familiarity with defilement. It's a tendency and it's habit and familiarity with defilement. These are the anussaya. And Anapanasati will help to clean up these things so that they will lessen and abate. And it is possible that the point will be reached where the anussaya, where these accumulations, these deposits, will be completely cleaned up. When this happens, there will be no more defilements, no more problems,
This is to be enlightened or to be perfected. And so through the practice of Anapanasati, these anusaya, these tendencies which are sources of defilement, will lessen. And on the other hand, enlightened tendencies or familiarity with enlightenment will develop. This is another benefit of the practice of Anapanasati. ทีนี้ก็ขอให้ดู สิ่งที่เรียกว่าอานิสงส์อานิสงส์ซึ่งจะเป็นคำแปลกหูสำหรับท่านแต่เป็นคำธรรมดาที่สุดในภาษาไทยและภาษาบาลีอานิสงส์โดยตัวหนังสือก็แปลว่า flowing advantage flowing advantage advantage flowing out flowing out อานิสงส์อานิสงส์ในภาษาไทยพูดทุกคนต้องการอานิสงส์อานิสงส์แห่งอานาปานสติก็คือว่าเราเป็นอะไรผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานความหมายของคำว่าพุทธะพุทธะเป็นผู้รู้มีความรู้อย่างสูงสุดเป็นผู้ตื่นไม่หลับคือตื่น wake up ตื่นจากนอนตื่นจากหลับแล้วเป็นผู้เบิกบานสดชื่นแจ่มใสผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานชีวิตนี้เป็นชีวิตที่รู้ตื่นและเบิกบานไม่มีนิวรณ์รบกวนไม่มีกิเลสรบกวนไม่มีความทุกข์รบกวนอยู่เหนือความทุกข์ไม่มีความสุขไม่มีความทุกข์ถึงสูงสุดของความว่างไม่มีปัญหาอีกต่อไปไม่เป็นทาสของกิเลสไม่เป็นทาสแม้ของความสุขหรือความดีหรืออะไรปราศจากปัญหาเรื่องความชั่วความดีตามความมุ่งหมายของคัมภีร์ไบเบิลที่ต้องการให้ไม่ตายเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นในความชั่วความดีนี่อานิสงส์สุดท้ายดูชีวิตใหม่ชีวิตสดชื่นในชีวิตประจำวันไม่ถูกเบียดเบียนด้วยด้วยนิวรณ์ด้วยกิเลสด้วยความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นเป็นผู้ว่างจากตัวตนที่จะมีความทุกข์ว่างจากความทุกข์เรียกว่าหลุดพ้นออกไปได้ผู้หลุดพ้นเป็น emancipated ออกไปได้นี่อานิสงส์อานิสงส์จะจำคำว่าอานิสงส์ I'd like to introduce you to the Thai word anisong. It's strange for English speakers, but in Thai and Pali it's a very common word, anisong. It means flowing advantage or an advantage flowing outward. So we'll talk about a final anisong or flowing advantage of Anapanasati. This ไม่รบกวนไม่ถูกรบกวนด้วยนิวรณ์กิเลสตลอดวัน This final advantage is that the mind is no longer disturbed, bothered or pestered, no longer hassled by anything whatsoever. The defilements no longer bother the mind, no longer afflict and harm the mind. The hindrances, the nivarana, these no longer disturb the mind. Goodness no longer bothers the mind. Sadness no longer afflicts the mind. All these various kinds of dukkha are no longer problems. None of these things can afflict the mind anymore. Instead of being a slave to happiness and sadness, or goodness and evil, the mind is emancipated. It is free of all these things, of all this dukkha. This is the final anisong
of the practice of Anapanasati. This is the objective stated in the very first page of the Bible, first page of Genesis, where God forbid Adam and Eve to eat of the fruit of the tree of good and evil, because they would die if they did so. Here is the way to make up for that original sin. Eating from that tree, eating that fruit, was to become afflicted by attachment to good and evil, to sadness and happiness, to become slaves to all these things. And when the mind is enslaved, there is dukkha. This final anisong of the practice of Anapanasati is for the mind to be emancipated from all these defilements, hindrances, all these happy, all these sad things, for the mind to be above all this duality, completely non-attached, completely emancipated and free, where there is no dukkha. This is the empty mind, or the void mind, completely void of self, of I, of me and mine. This is the final anisong of the correct practice of Anapanasati as we have been explaining it today. ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่ And I left out a small part. ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน3 คำนี้ A further way of looking at this final anisong is that through this correct practice of mindfulness of breathing, one becomes the one who knows, the awakened one, the blossomed and opened one. This third one is difficult, but these are 3. This is Buddha, or you're more familiar with Buddha. Buddha, the one who knows, the awakened one, the one who is totally alive and opened up, like a rose that has fully blossomed to the world. Perpetual bloom. Perpetual bloom. Perpetual bloom. A point where you don't wilt. This is the final anisong, is to develop, to realize Buddha. The knowing, the highest kind of knowing, to be completely awake, always, never asleep, never dull, never groggy, always wide awake and alert, and to have this freshness, the beauty, the openness to everything, to experience, to reality, to the world, of a rose that perpetually blooms, or a lotus that is always fully blossomed. This is the final anisong of the practice of Anapanasati. สิ่งสุดท้าย ที่ควรจะทราบพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะอานาปานสติภาวนานี้ The last thing which you should know is that the Buddha said, I was enlightened through the practice of Anapanasati. These are the words of the Buddha. แต่บางคนเขาไปชอบคำว่าสติปัฏฐาน 4เขาบอกว่าสติปัฏฐาน 4มีหลายแบบต้องเป็นแบบอานาปานสติ16 ขั้นจึงจะเป็นสติปัฏฐาน 4ที่ช่วยได้
Many people aren't quite so interested in Anapanasati and are more interested in the Satipatthana, the four Satipatthana. These are generally called the four foundations of mindfulness, which the first one is the body, the second one the feelings, the third the mind, and the fourth the dhammas or mind objects. And these four foundations of mindfulness are taught with all kinds of different ways of fulfilling these four foundations. And sometimes it can get quite complicated and people are juggling a variety of different meditation practices. The way that is most efficient, most simple, and most beneficial, and most certain of fulfilling these four foundations of mindfulness is the practice of Anapanasati. Certain people will only use Anapanasati in the beginning stages and then move on to other techniques. And they overlook the fact that Anapanasati alone can fully perfect, can fully complete and fulfill these four foundations of mindfulness. So, the easiest way to practice the four foundations of mindfulness is to practice Anapanasati. It is not necessary to bring in other techniques in order to do so. Anapanasati alone is sufficient. พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่าพระองค์ตรัสรู้ด้วยสติปัฏฐานสี่แต่ได้ตรัสว่าตรัสรู้ด้วยอานาปานสติภาวนา16ขั้นสูตรที่เรามาใช้เป็นหลักสูตร The Buddha did not say the following: I was enlightened through the practice of the four foundations of mindfulness. He never said that. He did say, I was enlightened through the practice, through the development of Anapanasati. That is why here we take the Anapanasati Sutta as a foundation in both practice and in teaching about mindfulness breathing. We take the discourse on mindfulness of breathing itself as the basic place of reference, rather than the discourses on the four foundations of mindfulness, because the Buddha himself said that he was enlightened through the practice of Anapanasati, not the four foundations of mindfulness. ขอยุติการบรรยาย We request at this point that today's talk be finished. Thank you once again for coming to Suan Mok. วันนี้